Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini masih bersama Lambau Motor. Kita mau eksekusi Honda Scoopy. Kata pemiliknya itu, keluhannya itu ada bunyi sek-sek gitu. Kata itu bunyi apa ya? Kita nanti mau cek dulu. Kita buka bagian blok CVT-nya. Sebenarnya itu kalau servis motor metik itu sebaiknya itu berapa bulan sekali, apa kilometernya berapa atau gimana, Mas? Kalau untuk pemakaian rutin ya, kalau lokalan itu 3 bulan sekali tidak apa-apa. Ini bautnya agak lumpur, jadi penanganannya gini. Ini bikinan sendiri untuk baut yang agak lumpur. Jadi agak susah. Servis itu fungsinya kita bisa mengamati apa saja part spare partnya yang udah waktunya diganti, biar tidak terjadi mogok di perjalanan. Fungsinya servis itu sama ini sama pemberian itu paslin tempel pada rumah rulernya ini. Jadi kalau waktu servis itu dikasih paslin tempel grease itu biar ini kerjanya kan gini, jadi ada gesekan biar awet, biar tidak cepet aus. Cukup dibersihkan pakai kain. Berhubung mati lampu ini tidak ada angin buat niup Kompresor. Yang penting intinya kan bersih. Cuma kalau pakai kompresor itu lebih cepat. Cepat, lebih maksimal. Iya.
amplas. Pakai amplas. Amplas kain yang paling kasar. Itu kita tekan di sini, terus kita putar ban belakang. Biar apa? Biar bersih. Kampahnya sekalian kita Pakai amplas. pakai amplas juga. Baik. Kalau sekarang situ. Ururana ya? Sudah. Oh udah. Saja. Ketemu Joko ora? Ketemu pagi. Aku udah ngomong ya nang mana? Iya. Tanyar kok wis mbukake kangelan to, Mas. Ndi? Kuwi mau. Oh. Iya. Ya ini karena sedang mati lampu. Ini untuk servisnya kita seadanya saja. Yang penting enak ya. Pertama kita kasih impact di sini. Ini kemudian kita pasang. Kalau ini kotak berarti harus ganti, tapi ini sudah masih bagus. Dan untuk pemasangan pada roller, untuk bagian sini dan sini kan beda. Untuk bagian yang full ini di sebelah kirinya, kiri rumah roller ini ya. Putar terus. Setelah itu kita tutup. Setelah kita pasang ini. Dan sprengnya. Kirane tau ganti ya, saya. Oke. Kita pasang, kita ampas dulu sini. Katanya dari pemiliknya itu suaranya kesek gitu. Jadi perlu kita ampas sedikit dulu agar tidak berbunyi. Iya lah. Ini gas pilar ya. Wah ini terakhir mas, baru ini. Terakhir kan, di ampas aja. Terakhir. Iya. Biasanya penyakit bunyi pada streng itu strengnya itu sudah keras, jadi mengakibatkan bunyi pada segini. Tapi ini nanti cukup diakalin saja dengan cara kita ampas. Lalu kita pasang. Kita pasang. Pasang kita
kita pasang, pastikan tas ini tidak oleng. Sini ya, kita putar dulu. Kalau oleng berarti biasanya pada bautnya, bautnya itu sudah tidak bagus. Tapi ini masih bagus, kita pasang kembali. Jangan lupa sekali stimpet di sini, biar awet. Sedikit saja tambah. Buka. Oh, ya. Kamu mau goreng? Goreng? Kan goreng bisa digoreng ini masake lho. Segane ora nyanggak ta. Oh iya. Ya. Terima kasih ya. Kandung tuku tempe gitu digoreng harus go. Apa tak iki? Lah apa orang susu dong? Ya kok makane ngerti. Kowe karo Dewi. Eh? Kan Desi. Yo. Betul. Jangan ora masak. Betul nih. Ya kasih mulut mana ya? Iya, kita kan wis kadung tuku tempe, mulane digoreng iki saking besamu ya bagi. Enggak apa-apa ya. Coba itu. Ya, tenan deh. Sese. Kompor apa? Nanti aku mungkin kompor. Berarti ke bisa masih kaya. Berpiring ya? Pastikan adikmu kesengon di saya. HP ya. Upload di foto ya Facebook. Apa ya nanti aja telanan HP. Ora iya delok. Mbah ampun ditolak, Mbah. Langsung aja, ampun ditolak. Rezeki. Bapaknya tuh. Dikasih oli ki, Mas. Biar ringan. Biar apa? Kejar terus. Tapi ambil. Jangan menyerah. Jangan nolak, lanang nanti deh. Test drive.
ya Mas. Demi pelanggan hujan badai pun di Sudah biasa kalau pulang lalui. hujanan ya. Yang penting Ya, yang penting. kepuasan pelanggan terjamin. Oke, finish. Tinggal ganti oli terus Selesai. yang support. Oke teman-teman, hari semakin gelap karena hujan ya. Servisnya tadi udah selesai. Sekarang kita tinggal ganti oli saja dan finish. Motor siap diambil sama pemiliknya. Oke, terima kasih sudah menonton video kami. Mohon maaf bila ada yang tidak berkenan atau kekurangan dari video kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe serta tekan tombol notifikasinya biar kamu nggak ketinggalan video terbaru